excuse me, everyone. The program today is actually sponsored also by 7 Days of Creation. If you have your mobile phones with you, go to your YouTube channel. Go to YouTube right now, click subscribe, and then look for the live stream right now and share it all over, okay? So it's 7 Days of Creation. 7 days is one word, and of and creation. So go find it right now, please. Right here. Okay. Right here. Okay. On your YouTube, don't forget to subscribe also at the same time. Huh? So we do a lot of charity. Also, we do a lot of, what do you call this, conservation. And we present the creation of God through our channel. So please do find that, so you can see what's going on right there. And please do share right now so that we can share this all over, okay? YouTube, not Instagram, not TikTok, okay? I can see what you're doing. And leave a comment also so that we can see if you're there, okay? I'm going to ask Ms. Arfa to find your names right here, commenting. Leave a comment like, hi, okay, we're happy that we're here, you know, listening to this and stuff like that. But share also. Yes, that's right. Can you see that? Oh, fantastic. Subscribe and then leave a comment so we will know that you guys are present. Especially this year. Alright, so we're live, and then we'll be making a video out of this also, and then we'll be posting this on the same channel. So that everybody wants to see it. If you don't have your mobile phone right now, when you get home today, please do that. And leave a comment in this live session. Use our phone to check. You're there now. Yeah. Okay, hello? There's a sound. That's the sound. Yeah, okay. Yeah, we can hear. We cannot cancel it. Okay. We can't cancel it. But you can pick up the sound, right? When we're talking. Yes. Okay, good. Okay, thanks for that. I can't cancel that. This one. Yeah. Oh, I can see comments now from Zhao, from Chelsea, from Ning Jiang Chen. Okay, I need more. 4 people watching. Share it all over the world, okay? Don't share your TikTok, okay?
Miss Rogin, sorry. Can you please copy the link from YouTube and then post it on 7 Days of Creation? Copy the link from YouTube from 7 Days, yes. Then post it on 7 Days of Creation Facebook. Thank you. He's already here, coming up soon. He got lost as to where he would park. But he made it, so it's good. Lloyd and Chalka and Chelsea, can you please distribute water? Sa YouTube. ang YouTube ka to mo. Ang galing. 7 Days of Creation. Ano wala? Sa YouTube. YouTube ka to kami sa YouTube. Mr. Jana? We might need, do you need a microphone? Yeah. Microphone? Yeah. We have this awful sound. Search YouTube, Facebook, and YouTube. Share quantum. Search it out. Go. Sumakati kasi. You get this awful sound right here. Sure. Really horrible sound. Do you think we can turn off this aircon and just turn on the aircon right there? Or there's only 1 minute? It's only one. Horrible. This is horrible. Every time when you feel all For goodness sake. So we have that sound too. It's okay. You get this horrible sound. It's okay.
Gusto mo i-copy ko lang, copy ko lang, i-post lang. Yeah, and share it to everywhere you want to share. What in the works one? Watch it. Mm-mm. Watch us on. Okay. Join everyone. Yes. And sorry for horrible sound. But he actually wants. So you place it 7 days of Asia, right? Thanks. Okay, if you have your YouTube, okay, open it and share right now so we can share everything. 7 days of creation. Don't forget to subscribe, huh? Yes. กด subscribe ไลค์บางการ share ฮะ
talking about this for quite some time already, especially with the grade 12 students. This happened because we have this class at Ames, the health class, and I'm the health teacher. And you probably are wondering, what is health? What does it have to do with environment? We have to understand that if our environment is not healthy, we cannot be healthy. So I use this as a way to help and teach the grade 12 students, to make them understand that we must protect the environment. And one of the things that I have required for them to do is to do a Zoom meeting with various conservationists in Thailand. And one of those people that I had the audacity to contact was Ajarn Smith. I wasn't really thinking that he would say yes to what I was asking him to do, but he did not just say yes. He said that he will come. I was just thinking of a Zoom meeting with 2 of my students, and he said, no, I'm going to Klek and meet your students. And when I heard about it, I said, I'm going to extend the invitation to teacher Ida because she is teaching science. And she said, good, because I'm teaching ecology. So everything is just so perfect. And now we have Dr. Wayne, who will also be helping us today. Dr. Wayne, by the way, for those students who don't know this, he is an avid birder. He loves birds so much as I do, and my husband over there who's doing the live streaming right now. We all love birds. And the person who is in front of us right now, Ajarn Smith, loves birds and anything that has to do with wildlife. So we are so happy to have him with us today. Despite his very busy schedule, I know he's very busy, but he made it a point to come and join us today. And for those of you, you see, I could, if I would have to tell you about the things that he's been doing, that he has done, it will take the whole hour for me to explain to you one by one his contribution to the conservation of the wildlife of Thailand, which you would probably want him to stand here right now and listen to him. So if you want to know more about what he has been doing and what he has done, I have posted some information on the door right there, and later you can stand up and read them for yourselves. And if you want, I can send it to your emails, okay? So for you to know more about the man who will be giving you more information about anything you want to know about wildlife. And later we will open it up for some questions that you may have. So ladies and gentlemen, our dear students of Ames, and our teachers here at AIU, thank you so much for allowing us to use the hall. Let me present to you our speaker for today, Ajarn Smith Sutibut, and together with Dr. Wayne. Sorry for late because I come from Bangkok in the early morning. Yesterday I went to whale watching and got a big wave, very tired. My English is not good, but I will try. Sometimes I will speak in Thai. It's okay? เมื่อวานไปดูปลาวาฬเนาะ จริงๆผมอยากพูดภาษาไทยเพราะว่าบางทีการสื่อสารผมถนัดภาษาไทยนะเพราะว่าก็เลคเชอร์ภาษาไทยบ่อยๆนะ Because most of his lectures are given in Thai, it's easier sometimes for
อนแรกเนี่ยที่อาจารย์มาติดต่อผมไปผมก็คิดว่าจะคุยกับในกลุ่มเล็กนะฮะไม่คิดว่าแบบพอมาจริงแล้วจะเป็นกลุ่มใหญ่นะฮะก็อาจจะ So when I was first contacted, I imagined it'd just be a small group, you know, but not a theater like this. เมื่อวานนี้ครับได้ไปดูวาบูดาผมคิดว่าหลายๆคนในห้องนี้น่าจะได้ไปดูวาบูดาที่in the Gulf of Thailand นะครับ So yesterday I went to look at things called Bride's Whale in the Gulf of Thailand. Maybe some of you have also had the opportunity to do that. ก็อันนี้นะครับก็ผมได้ติดตามเรื่องถ่ายภาพต้องบอกว่าจริงๆผมเป็นwildlife photographer นะฮะแต่ว่าก็สนใจเฉพาะเรื่องwildlife แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องนกนะฮะเรื่องนก So as a wildlife photographer, my special interests are the living things, you know, including birds and animals. ก็ได้เป็นนักเขียนเกี่ยวกับธรรมชาติด้วยนะครับ I'm also a writer. I like to write on environmental themes. ได้ทำงานอยู่ที่แมกกาซีนก็คือฟีเจอร์แมกกาซีนสารคดีนะฮะ I used to work for a magazine, actually a documentary types of articles, ประกอบโพสต์ด้วย and also I've written for the Bangkok Post newspaper. คืองานเกี่ยวกับสารคดีในเมืองไทยเนี่ยนะฮะผมต้องคงยกเครดิตให้ดร.บุญส่งเลขากุลนะครับซึ่งเป็นผู้บุกเบิกนะฮะงานอนุรักษ์ในเมืองไทย And in Thailand, we need to give some credit to Dr. Bunsong Lekakul, who's really the pioneer environmentalist or conservationist here in Thailand. ก็ผลงานของหมอบุญส่งนะฮะต้องบอกว่ารุ่นพวกเราที่อยู่ในห้องเนี่ยหลายคนอาจจะไม่ทันเพราะว่ายุคผมนี่ก็ยังคือท่านผมนี้ถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่ต้องอายุถึง100 ปี So I think probably many of you maybe haven't experienced some of his works because you're too young. If he were still alive, he'd be 100 years old already. But these are some of his publications. อันนี้ก็เป็นผลงานตอนที่เป็นทำงานอยู่สารคดีแมกกาซีนนะครับ And so this is some of my work when I was associated with the feature magazine. See the covers on various topics. ก็จะเป็นแมกกาซีนที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับธรรมชาติแล้วก็ชีวิตผู้คนนะฮะแล้วก็ในบ้านเราในเมืองไทยเนี่ยนะก็จะมีแมกกาซีนแบบนี้ไม่เยอะนะครับ So in Thailand, there aren't a lot of magazines like this one, which focus on nature and also some human interest stories as well. นอกจากนิตยสารสารคดีผมก็เป็นฟรีแลนซ์ให้นิตยสารปสทนะฮะ Nature Explorer นะฮะก็จะเป็นแมกกาซีนที่เกี่ยวกับธรรมชาตินะฮะที่เขียนเรื่องราวเกี่ยวกับธรรมชาติและสัตว์ป่าเป็นหลักเลยนะ So in addition to my work with the feature Sarakadi magazine, I also am a freelance servant, so I would write for other different publications about various topics that have to do with nature. อันนี้เป็นผลงานตอนที่ทำอยู่หนังสือพิมพ์ประกอบโพสต์ And this is something that I did when I was working with the Bangkok Post newspaper. คือผมเรียนจบทางด้านไฟอาร์ตใน
นอกจากถ่ายภาพแล้วเนี่ยก็ยังมีสกิลในการเขียน drawing So I'm a fine arts graduate, so in addition to the art of photography, I also do illustration and drawing of various species. แล้วก็ภาพประกอบสำหรับหนังสือพิมพ์หรือแมกกาซีนเนี่ยบางทีภาพถ่ายเนี่ยมันอาจจะสื่อสารได้ไม่เวิร์กเท่าillustration ซึ่งในความที่เรามีทักษะทางด้านศิลปะเราก็สามารถจะใช้ภาพวาดเหล่านี้เพื่อที่จะอธิบายเรื่องราวคือนอกจากภาพนี้มันเป็นแผนที่แต่เราก็จะมีภาพประกอบอื่นๆที่จะอธิบายคนดูหรือว่าผู้อ่านให้เห็นมากกว่าเป็นแผนที่จริงๆนะครับ And so sometimes photographs can communicate information, especially through newspapers, as well as illustrations, because you can see this one is sort of multi-layered. It has a small map, it has a blown-up map, and it also has, the animal species here, the dugong, all put together in one composite sort of illustration. The space, is limited, of course, in newspapers. แล้วก็เนื่องจากผมสนใจเรื่องเกี่ยวกับ bird watching หรือการดูนกแล้วก็คิดว่าอยากจะถ่ายภาพนกสิ่งแรกผมก็ต้องไปเรียนรู้เรื่องนกนะ And so because I particularly enjoy photography of birds, before I can really be a good bird photographer, I need to know something about the birds. I have to study about them. การดูนกก็ได้รับความนิยมนะฮะในเมืองไทยเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่เราสามารถทำได้ง่ายๆนะฮะมีกล้องส่องทางไกลหรือว่าเดี๋ยวนี้ก็มีการถ่ายภาพนกควบคู่ไปด้วยนะฮะ And so, photography of birds is becoming increasingly popular in Thailand. You can get a pair of binoculars, you can get some equipment, and it's a very enjoyable and relaxing activity for your free time. เวลาเราไปตามอุทยานแล้วเห็นภาพแบบนี้ก็จะรู้สึกดีใจรู้สึกมีความสุขนะฮะเพราะว่าการดูนกการถ่ายภาพเนี่ยหรือแม้แต่แค่เราเข้าไปในพื้นที่ธรรมชาติเราก็จะมีความสุขแล้ว Just visiting national parks brings happiness with it, and so when we go and see other people having enjoyment, it makes it enjoyable for us too. พอได้มีประสบการณ์ในการดูนกแล้วก็เที่ยวธรรมชาติแล้วก็มีผลงานภาพถ่ายระดับหนึ่งนะครับผมก็ได้นำมาเขียนเป็นหนังสือนะฮะหลายเล่มนะครับเล่มทางซ้ายนี่จะเป็นรวมบทความเกี่ยวกับสารคดีนะฮะแล้วก็เล่มตรงกลางนี่ก็จะเป็นเรื่องเทคนิคในการถ่ายภาพนกนะฮะส่วนเล่มทางขวาเนี่ยก็จะเป็นคู่มือในการจำแนกชนิดนะฮะเป็นไอดีนะฮะAnd so, as time passed by, and I had more photographs, and so I began to write books. The first one on the left is more of a general book about nature. The one in the middle is techniques for bird photography in particular, and the one on the right is a bird guide for identifying the various species, or what we would call field guide. ก็เป็นผลงานหนึ่งนะฮะก็ผ่านไปเลย So you can see many different books that he has authored and provided the photographs and illustrations for over the past few years. คือจากประสบการณ์ในการดูนกมาโมเดล30 years ก็เราก็จะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนกเรื่องของสัตว์ป่า So after about 30 years of doing this, it's like his store of knowledge
about birds and wildlife has greatly increased. ก็ผลงานที่อาจจะร่วมทำกับทีมงานนะฮะก็จะมีเรื่องmajor trail นะฮะเรื่องของ World Heritage แล้วก็หนังสือเรื่อง Tiger And so these are also some of his publications that have been done in conjunction with other people. And so on the left there, it's actually a guide to different nature trails. The one in the middle talks about World Heritage Sites. You know, Thailand has some UNESCO World Heritage Sites. อันนี้เป็น Also the tiger on the right. เนี่ยอันนี้ก็sorry อันนี้เป็นสมุดบันทึกของ And so this is from, I guess you would say, the guide in which he takes his field notes. ก็ใช้สกิลในการ drawing นะฮะก็เราก็จะเขียนพวกบรรทายอะไรต่างๆเพื่ออธิบายสิ่งที่เราได้พบเห็นหรือว่าได้เรียนรู้ And so you can see it's a mixture of text and illustrations. You know, he makes drawings of what he sees as well as taking notes to describe the behavior or the ก็เป็นจากหลายๆแห่งการเดินทางทั่วประเทศฮะขึ้นเหนือลงใต้ทั้งที่เป็น wildlife ทั้งที่เป็นflowers นะครับแล้วก็สิ่งอะไรที่เราคิดว่ามันน่าสนใจเราก็จะจดบันทึกเก็บไว้ซึ่งสิ่งเหล่านี้พอเวลามันผ่านพ้นไปเรากลับมาดูเราความทรงจำมันจะขึ้นมา It's almost in some ways like a diary, you know, from all different parts of Thailand, from the far north to the deep south, the things that were impressive that he saw, and going back and rereading it brings back these pleasant memories. Includes the flowers. ก็เป็นเรื่องเป็นภาพประกอบในแมกกาซีนนะฮะเรื่องเกี่ยวกับการดูนกนะเป็นนกสองชนิดที่มันมีความคล้ายคลึงกันแล้วก็เปรียบเทียบ And so this is an illustration that he made for a magazine. It shows two different species of sunbirds that are similar but not quite the same. ก็เป็นนกแต้วแล้วทองดำซึ่งเป็นสัตว์ป่าสงวนด้วยนะหายากมาก This is Gurney's pita. It's one of the protected species in Thailand, which is very rare and hard to find. นี่ก็เป็นผลงานที่ผมได้ทำร่วมกับเพื่อนๆนะครับผมจะเขียนภาพประกอบนะครับเขียนภาพประกอบนกเมืองไทยก็จะเป็นคู่มือเป็นเบิร์ดไกด์ So this is the bird guide, which has texts and range maps and illustrations. And for those of you that don't read Thai, that's his name right there. He's the main illustrator. And I want to say something he didn't say. You know, the bird guide used to only be in English. I remember getting my first bird guide about 35 years ago for Thailand. And but because it used to sort of be, I would say, a hobby of foreigners more than Thais. But that's really changed a lot. And one thing that helped change it is having a bird guide available in the Thai language. ก็เป็นภาพประกอบตอนที่เขาใหญ่ได้เป็นมรดกโลก So this is a composite of some of the biodiversity at Khao Yai National Park. Not so far from here, it's a UNESCO World Heritage Site. แล้วก็จะรวมพวกสัตว์เด็กๆนะฮะในที่เราเจอในเขาใหญ่ลงยาเย็น And so these are some of the notable species that you can find in Khao Yai National Park. อันนี้ก็ต้องบอกว่าภาพถ่าย
ซึ่งเป็นงานหลักของผมเนี่ยเราคือการบันทึกความทรงจำแล้วยังเป็นบันทึกข้อมูลด้วยนะครับ And so photography is my basic work. It's not only taking photographs, but in a way you can think of it as recording of data. เพราะว่าภาพนี้ต้องบอกว่าเป็นภาพทำงานเพราะว่าตอนนี้เราไม่เจอเสือโคร่งบนเขาใหญ่ And in some ways it's almost like the heritage, because now we don't see tigers in Thailand much. ภาพนี้ผมถ่ายเป็นฟิล์มเมื่อปี2539 This one. Yeah, so this was taken, it wasn't a digital camera, but it was a film camera taken in 1996. How far are you from this tiger? If it was about 50 meters from the Thai at Nongpakchi. มีคน ที่น้องพักชีนะฮะชมจะอยู่ที่หออีสานใช่ครับ50 เมตร นอกจากเรื่องนกเรื่องสัตว์ป่านะครับก็เมื่อ10 ปีที่แล้วนะฮะผมก็มีโอกาสได้ออกไปสำรวจนกทะเลที่อ่าวบางตะบูนนะในอ่าวไทยตอนในเนี่ยนะ And in addition to wildlife and birds, on the mainland of Thailand, about 10 years ago, I had an opportunity to survey the birds in Bang Tabun Bay, which is offshore. แล้วก็ได้เจอเกรทคอมเมอรันต์นะครับซึ่งเป็นตัวหายากแล้วก็เจอที่อ่าวบางตะบูนหลายสิบตัว And so I was able to see the great cormorant there, which is a bird that's very difficult and very rare usually, but there were many dozens there. ภาพนี้ก็จะเป็นชุดผลนอนบรีดิ้งแล้วก็มันจะมีชุดผลบรีดิ้งซึ่งจะสวยงาม So the previous photo was the non-breeding plumage. This is the breeding plumage you can see here. It's actually quite beautiful. นอกจากนกทะเลก็ยังได้เจอวานบูด้านะฮะในปี 53 อันนี้เป็นภาพแรกๆที่ผมถ่ายวานบูด้าได้ And this is the first photograph that he was able to take of the bride's whale. This is in the upper part of the Gulf of Thailand, and maybe about 10 years ago. วานบูด้าเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่อยู่ในทะเลเป็นกลุ่มเดียวกับโลมาอาหารเขาก็คือพวกปลาเล็กๆเนี่ยนะ And so the bride's whale is a mammal. It feeds its young with milk, and its basic food are a very small species of fish here that you can see in the photograph. ปีนั้นก็พอวานบูด้าเป็นที่รู้จักนะฮะก็มีการท่องเที่ยวตรงวานเกิดขึ้นนะฮะแล้วก็คนจากหลายๆที่นะฮะก็มุ่งไปที่บางตะปูเพื่อที่จะออกเรือไปดูวานบูด้า And as the presence of the whales became better known, whale watching has become a popular activity. People go to Bangkok in order to get the boat especially during the winters when the whales are easier to see, and go out and watch them. ถึงทุกวันนี้นะฮะการชมวาฬออกเรือดูวาฬก็ยังเป็นที่นิยมอยู่ยังมีคนออกไปดูวาฬอยู่เรื่อยๆ It's quite popular actually, and more and more people enjoy doing this. อันนี้ก็จะเห็นว่าจริงๆวานบูด้าเนี่ยเขาอยู่ใกล้กรุงเทพมากนะฮะอยู่หลังบ้านของคนเมืองนะฮะเพียงแต่ว่าเราไม่ค่อยมีโอกาสได้ออกไปดูเขากลางทะเล And so this photograph shows the close proximity at which these whales dwell to human habitation. It's just that we don't very often go out and have a chance to see them. They may be nearby us, but we're not aware of it. แล้วก็การที่ผมมีโอกาสได้ออกเรือไปสำรวจ
วานูด้าแล้วก็นกทะเลเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ช่างภาพแล้วก็นักท่องเที่ยวจะได้เห็นนั่นก็คือจังหวะที่วานูด้ากระโดดแล้ว reaching. And so when I was out surveying the whale population and also the birds, this is something that it's the desire of many of the tourists who go whale watching. They want to see when the whale surfaces, or we say breaches. ก็เป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นนะที่วานตัวใหญ่แบบน้ำหนักหลายสิบตันเนี่ยจะสามารถพุ่งขึ้นมาเหนือน้ำได้นะครับเกือบสุดตัวเลยเกือบสุดตัว It's actually quite a marvelous, I guess you would say, event when a whale that weighs maybe many tens of tons can actually, propel itself and come out of the almost completely out of the water, like you see in this photograph. นี่เป็นภาพมุมสูงถ่ายจากเครื่องบินเลยตอนที่ผมออกไปสำรวจเพื่อที่จะถ่ายภาพทำหนังสือวานูด้านะฮะภาพนี้เราก็จะเห็นว่าปกติเราจะเห็นวานูด้าไม่ทั้งตัวตนน้ำนะฮะเขาก็จะว่ายน้ำเดี๋ยวผมมีวิดีโอจะให้ดูเป็นพฤติกรรมของวานว่ายน้ำแต่นี่อยากให้เห็นว่ามันจะมีนกที่ติดตามหากินตามวานูด้าด้วย And so this photograph was taken from a light aircraft when we were surveying the whale population from the top. Usually when we're on the surface of the water, we can't see the entire whale, from the head to the tail like this. We can see, the part that breaks the surface of the water. But something that we notice is that the whales and certain species of seabirds are often found together because of the fish, I think. นอกจากวานูด้าเราก็จะมีโอกาสเจอดอลฟินก็คืออิราวดีดอลฟินนะครับเราจะเจอได้ตามชายฝั่ง And so along the shoreline, in addition to the whales, we often sometimes can come upon, this is the Irrawaddy dolphin, which is also maybe in close proximity. เวลาเราออกไปดูวานูด้าไม่ได้หากินเป็นฝูงนะฮะจะหากินตัวเดียวนอกเสียจากว่าเป็นคู่แม่ลูกก็จะอยู่ด้วยกัน So typically the bride's whale doesn't go in pods or groups. They go individually in their search for food, except when a mother is still with her baby and they're together. แล้วจากการออกสำรวจวานูด้า10 ปีนะฮะ10 ปีที่ผ่านมาเราก็จะพบตัวแม่นะฮะหลายครั้งคือลูกวานูด้าเนี่ยจะอยู่กับแม่ไปประมาณ 2-3 ปีแล้วถึงจะแยกตัวไปลูกแม่บางตัวเนี่ยเราพบว่าเขามีลูกเยอะมากนะอย่างตัวแรกเนี่ยแม่ตาพรในรอบ 10 ปีเนี่ยมีลูกเราพบว่าเขามีลูกมาแล้ว 5 ตัว And so this is sort of a pictorial summary of the survey work over the past 10 years. So the name, this is the name of the mother, and then her offspring or her babies are listed under there. And so you can see the first one, Mesakon, she actually had 5 babies during that time. Typically the baby will be with the mother for about 2 years. แล้วผมก็ได้นำเรื่องราวของวานูด้ามาเขียนลงในนิตยสารคดีด้วย And I also provided an article and photographs for this magazine about the bride's whale. ส่วนเล่มนี้ก็เป็นหนังสือที่ผมทำร่วมกับกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง So this is a book that I published in conjunction with, it's actually a government department. I probably won't say it quite right. Yeah, but it has to do with natural resources along the seacoast. นอกจากวานูด้านะฮะเรายังมีโอกาสได้พบนกทะเลหลายชนิดนะฮะ
in addition to the Bride's whale, we also saw many different species of seabirds during our survey work. ที่เก่งเลยเป็นนกตัวครับ Frigate. So this one is, in English, we call it a frigate bird. คือนกทะเลเนี่ยส่วนใหญ่สำหรับคนดูนกหรือนักท่องเที่ยวจะไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอถ้าเราไม่ออกไปทะเลกลางทะเล Not many bird watchers have opportunities to see these types of species unless, they actually get in a boat and go offshore. นี่ก็เป็นนกทะเลชนิดหนึ่งก็คือนกสกัวนะครับแจ็คเกอร์ So this one is a different family. It's skua, S-K-U-A, jaguar skua. ก็ในอ่าวไทยเนี่ยบางทีเราจะพบว่ามันมีพวกเศษขยะโฟมลอยน้ำเข้ามาไม่ได้ต่างๆที่เขานกก็จะใช้เกาะพักด้วย And unfortunately, we find quite a lot of garbage in the ocean sometimes. It may be plastic or foam or other things like that. But here we see the bird putting a piece of foam to good use here. ก็จะชิ้นใหญ่หน่อย Put that on the mattress, huh? ก็คือขยะในอ่าวไทยเนี่ยก็จะมีค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าอ่าวไทยดินเกาเนี่ยเป็นจุดที่จะมีแม่น้ำสำคัญ5 สายที่ไหลลงอ่าวไทย Unfortunately, there's quite a lot of trash in the Gulf of Thailand. Part of the reason for that is we have 5 major river systems that empty into the Gulf. ก็ถ่ายหลังบานลอยกระทงครับก็จะมีกระทงที่ไหลลงทะเลอยู่ So this was taken after this photograph after one Loigatong. See the เดี๋ยวย้อนกลับไปนิดนึงเพราะว่าหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมวานบูด้าเข้ามาที่อ่าวไทยนะครับบางที่ผมบอกไปแล้วว่ามีแม่น้ำสำคัญ5 สายที่ไหลลงอ่าวไทย I need to backtrack just a little bit. Some people may wonder, why does the Bride's whale come so far up the Gulf of Thailand? Well, I mentioned a moment ago the 5 major rivers that empty into the Gulf. หลังจากฤดูฝนนะฮะน้ำจืดที่ไหลลงทะเลก็จะนำพวกอาหารมากับสายน้ำแล้วบริเวณปากแม่น้ำเนี่ยเขาก็จะเป็นแหล่งอาหารของพวกปลาเล็กดังนั้นพอมีพวกปลาเล็กๆเข้ามาหากินตรงนี้นะฮะวานบูด้าก็ตาม So what happens is after the rainy season, when large amounts of water come into the Gulf, and then the water clears up, this estuary becomes like a breeding place for the small fish. And so the Bride's whales come in search of the fish, which are their staple food. อันนี้ไปที่งานชิ้นหนึ่งนะฮะที่ผมทำหนังสือเกี่ยวกับนกยูงเพราะว่าผมได้มีโอกาสได้ไปสำรวจนกยูงที่ทางภาคเหนือนะฮะเมื่อปี 2539 And so this is from another book that I prepared on the green peafowl. I did a survey of the green peafowl population in the northern part of Thailand. การสำรวจเนี่ยนกยูงเป็นนกขนาดใหญ่การเห็นตัวก็คือเขายังมีความเปรี่ยวความเป็นธรรมชาติอยู่แต่ว่าเราสามารถสำรวจโดยการดูจากร่องรอยต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นรอยปีนะฮะรอยปุ้ยเปียหรือว่าแม้แต่รอยขี้ And so when we do this kind of survey work, the birds are typically, spread out. They may be as individuals or whatever. We don't even have to see them visually all the time, but we can find signs of their presence, like footprints, where they have scratched for food, or even their scat or their byproducts. ช่วงเวลาเนี้ยนะฮะก็จะเป็นช่วงเขาเรียก breeding season ของนกยูงไทยนะฮะเราก็จะพบว่าตัวเมียก็จะมารวมฝูงกัน And because right now, actually, November, December, it's the breeding season, so the females come together in larger groups.
แล้วพอตัวเมียมารวมฝูงกันเยอะๆนะฮะก็จะมีตัวผู้ซึ่งมีขนคุ้มหางยาว แล้วก็จะมาดิสเพย์เพื่อที่จะเรียกร้องความสนใจ And so it's during that time that the males who have those long tails will put on their display, their courtship display, trying to win the affection of the females. พอพ้นช่วงฤดูผสมพันธุ์พอเข้าฤดูร้อนเนี่ยจะเป็นช่วงที่เขานกยูงที่ผสมพันธุ์แล้วก็จะไปวางไข่คือเขาจะแยกตัวไปแล้วก็ไปวางไข่ในป่า So after the end of the breeding season, at the beginning of the hot season, is when they make their nests and lay their eggs. แล้วก็การที่นกยูงวางไข่เนี่ยการที่เขาจะประสบความสำเร็จเนี่ยก็ถือว่าน้อย And unfortunately, the peafowl have a relatively low success rate in terms of raising their young to maturity. เพราะว่ามันก็จะมีพวกสัตว์ผู้ล่าในธรรมชาติด้วยแล้วก็เรื่องของไฟป่าด้วยไฟป่า They have so many problems they face, not only predators like you see in the photograph here, but also wildfire as well. อันนี้ก็จะเห็นว่าการที่เราไปทำงานถ่ายภาพในธรรมชาติเนี่ยบางทีเรื่องบางเรื่องเนี่ยนอกจากเราจะต้องมีทักษะในการถ่ายภาพทักษะในการใช้ชีวิตในป่าบางทีอาจจะต้องอาศัยเรื่องของความโชคดีด้วยนะเพราะว่าภาพแบบนี้เราอาจจะไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ So not only if we're doing wildlife photography, we not only need skill sets in terms of taking good photographs and also learning to be able to live in simple, primitive situation, but sometimes we also need good fortune. You can see the luck of the timing to get the photograph there with the snake looking at the eggs. ผมก็ได้ไปเก็บภาพนกยูงที่พะเยาที่ทางภาคเหนือเนี่ยก็ทางเกือบทุกฤดูกาลนะฮะพอแต่ละฤดูกาลเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันก็จะเป็นช่วงฤดูฝนมันก็จะมีความเขียวของต้นไม้ And so I took photographs, particularly in Payao province, at all the different seasons of the year. And so here you can see when everything is so green and beautiful. ก็เป็นภาพฝนตกก็เป็นบรรยากาศที่เวลาเรานำมาใช้ประกอบกับในสารคดีนะครับก็มันจะทำให้มีความแตกต่างในแต่ละฤดูกาลเห็นชัดเจน So here you can see the photograph taken during a rainstorm. You can follow the life cycle of the birds throughout the year. อันนี้ก็เป็นหนังสือเล่มที่เพิ่งเสร็จได้ไม่นานฮะก็ร่วมกับทางมหาวิทยาลัยพะเยานะครับก็จัดพิมพ์ So this is a book that was just recently completed. It was published in conjunction with Payao University, Northern part. นอกจากนกยูงผมยังสนใจเรื่องนกชายเลนนะครับ And in addition to this is the green peafowl that we were looking at a moment ago, I'm also interested in the sandpipers. พูดถึงอ่าวไทยตอนในเมื่อกี้นี้ที่เป็นบริเวณที่เราเจอความรุนแรงตามชายฝั่งเราก็จะเป็นหาดเลนเป็นแหล่งอาศัยของนกชายเลน And so in addition to going out in the open ocean to look for the whales along the coast, it's an important habitat for many different types of shorebirds. แล้วเวลาถ่ายนกชายเลนคือการถ่ายภาพนกเนี่ยเราต้องหาวิธีที่จะเข้าไปให้ใกล้นกมากที่สุดเพราะว่าเราจะได้ภาพที่มีคุณภาพดีแล้วภาพเนี่ยมันจะเห็นรายละเอียดต่างๆนะครับการลุยโคลนแบบนี้ก็ทำให้นกไม่ค่อยตื่นนะครับ And so when we're trying to take photographs of the shorebirds, have to find a way to get close to them to improve the quality of the images that we get without disturbing them. And so, sometimes that involves getting down and dirty in the mud.
ริงๆผมก็ใช้วิธีเรียนแบบจากคนเก็บหอย In fact, I actually learned many lessons from the local people who collect shells in that area and what they do. ก็เวลาที่เขาหายกระดานไปเก็บหอยเนี่ยผมสังเกตว่านกไม่ค่อยตื่นนะฮะแล้วเวลาผมไปอยู่กลางหาดจริงๆเนี่ยถ้าสมมติเราอยู่นิ่งๆสักพักเนี่ยก็จะพบว่ารอบตัวเราเต็มไปด้วยนก And I've noticed that when they do their shell collection, the birds don't pay too much attention to them, accept their presence because they're not an enemy. And so I found that if I just stay still for a while, before long, often I'm surrounded, by birds on all sides. แล้วในเรื่องของการถ่ายภาพนะฮะถ้าคนมีประสบการณ์ในการถ่ายภาพเราก็จะรู้ว่าเรื่องของมุมกล้องเนี่ยมันมีผลมากสำหรับบรรยากาศของภาพนะฮะบางทีเราถ่ายกล้องมุมจากมุมสูงเนี่ยภาพมันยังไม่ค่อยรู้สึกว่าไม่ค่อยใกล้ชิดแต่พอเปลี่ยนเป็นกล้องมุมต่ำเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกที่ใกล้ชิดกับสิ่งที่เราถ่ายนะครับ As we experiment with many different types of photography, the angle at which the photo is taken often has quite an impact on the atmosphere of what's portrayed by the photo. So sometimes you can't do it from the high angle. You get down the low angle to get the right sort of background and everything in the photograph. แล้วเวลาเราอยู่มุมต่ำมากๆเนี่ยเราก็จะมีโอกาสได้สบตากับปลาปีน So I have to get down low in order to get the good angle here with the what do you call this one in English? It's the walking fish. Mud skipper Oh, mud skipper, right? Thank you. นี่ก็มุมต่ำเช่นกันแต่ตัวนี้คือนกชายเลนที่ถือว่าหายากของโลกนะฮะชื่อว่านกชายเลนพับทอน And so this is also getting the angle right. This is called spoon-billed sandpiper. It's one of the rarest birds in the world, actually. Winters here in Thailand. นกตัวนี้พิเศษก็คือได้รับการติดห่วงขาจากประเทศรัสเซียนะครับเขาปีจิ้งกาวอยู่ที่รัสเซียนะฮะ You can see that it's been tagged on the legs. Its breeding grounds are far north in Russia, and it migrates to the Gulf of Thailand in the winter. Okay, I would like to interrupt, a little bit, because last time that I birded with Ajarn Smith, we were looking for the spoonbill sandpiper for one day, and it was really, really hot, and we already employed the help of, that guy in Kokam, T, and he was already helping us to find this one spoonbill sandpiper that arrived previous days ago. But that day, Ajarn Smith and I in a big group, we found one spoonbill sandpiper that came exactly that time, and we all enjoyed together with him. สปูนบิลแซนเปอร์เป็นนกที่ขนาดเล็กมากๆถ้าเทียบกับนกเอี้ยนต้องเล็กกว่านกเอี้ยน It's actually quite a small bird, smaller than the myna bird that we see, here around campus. It's not easy to find them. Often they mix in big flocks of other species, and so you see all the many birds, but there's only a couple of sandpipers there. แล้วตัวนี้นะฮะ number 05เนี่ยมาที่โคกขามทุกปีปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีที่ 7 And this one here, number 5, comes to Kok Kam on the Gulf every year. It's the 7th year in a row this past year that it came. แต่ว่าปีนี้ยังไม่มาครับรออยู่ It hasn't come yet this year. We're waiting and watching. อันนี้อยากให้ดูงานอย่างอื่นด้วยนะฮะเพราะว่าเวลาเราเข้าไปในธรรมชาติไปในป่ามันเป็นนอกจากสัตว์ป่าขนาดใหญ่นกที่เราเห็นบ่อยๆแล้วมันก็ยังมีพวกสัตว์เล็กๆพวกแมลงพวกดอกไม้อะไรต่างๆเนี่ยการที่เราจะสามารถสื่อสารสิ่งเหล่านี้สำหรับคนทั่วไปเนี่ยเราก็ต้องเป็นคนช่างสังเกต
you know, when we go out into nature, there's not just the big creatures, you know, the elephants and the peafowl, but there's insects and many small things. It actually helps us to become more observant of the things around us when we spend time in nature. อันนี้เป็นมดแดงนะฮะแต่อันนี้อยากให้ดู Some photographs of the red ants here. You can see it from this angle. อันนี้ดูเหมือนมดแดงแต่ไม่ใช่มดแดง But this looks like a red ant. This one's not. เป็นสไปเดอร์ This is actually a type of spider, เป็นในที่เรียนแบบมดแดง but it's a spider that imitates and looks like a red ant. การที่เขาเรียนแบบเนี่ยเพราะว่าเขามันจะทำให้การล่ามีประสิทธิภาพ เพราะว่าการที่เขาเรียนแบบมดแดงสัตว์บางตัวจะไม่กลัวมดแดงเขาก็จะสามารถล่าแมลงตัวอื่นได้ And his imitation of red ants actually helps him to be more successful in his hunting, because there are certain other insects that aren't afraid of ants, and because he looks like an ant, they don't run away. And so อันนี้ก็เป็นแมงมุม this is another species of spider. นี่เขาก็ไปรอพวกแมลงที่จะมากินน้ำหวานจากดอกไม้ And so he's what we would call ambush hunter. He's waiting for other species that might come and be looking for the nectar of the flower. And so he's waiting for them. เห็นไหมครับว่าเป็นอะไร And you see what this is? Praying mantis. แมนทิสนะฮะเป็นตะกั่วแตน That's right. That's right. It's the Yeah. praying mantis. ออคิดmantis Orchid Orchid mantis. mantis. Right. เขาก็พยายามเขาก็ปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมหรือสิ่งที่เขาใช้ประโยชน์นะฮะอันนี้เขาก็จะไปรออยู่ดอกไม้ตรงนี้ที่จะมีพวกแมลงมากินน้ำหวานเหมือนกัน And so he tries to blend in with his surroundings, sort of a camouflage, so that he can lay in wait for insects which may also come to this particular flower. อันนี้เป็นกิ้งก่าที่เจอทางภาคใต้นะฮะ And this is a particular type of lizard that we can find in southern Thailand, in Thai called Klek. อยากให้ดูว่าจริงๆภาพนี้คือตัวเดียวกัน This is actually the same species as the previous photo. แต่เขามีการปรับเปลี่ยนสีสันไปตามอารมณ์ไปตามอารมณ์ของเขา But his coloration can change in accordance with his mood or his surroundings. นี่ก็เป็นฮอกแบดเจอร์ฮอกแบดเจอร์อันนี้ผมถ่ายไว้นานแล้วตั้งแต่สมัยฟิล์มมาที่แก่งกระจานในเชิงกำบัง Hog badger, taken, this is actually a film photograph a long time ago in Gangajan National Park. ตัวนี้ผมเจอที่ริมถนนตอนนั้นถนนที่แก่งกระจานก็ยังเป็นแบบถนนดินรถไม่เยอะ And so back in those days, the road was not paved yet, and so I actually found him along the edge of the road, and there weren't so many people that would visit back then. ก็อย่างที่บอกคือการที่เราจะเจอสัตว์ป่าเนี่ยบางทีมันเป็นเรื่องของโชคด้วย Because actually locating wildlife is also partly, it seems like it's luck or providence. อันนี้ก็เป็นเรารูปที่เราคิดว่ามีความน่าสนใจสำหรับที่เราจะสื่อสารให้คนเนี่ยรู้จักธรรมชาติเพราะผมเชื่อว่าถ้าเรารู้จักแล้วเนี่ยเราจะรัก And so I've tried to collect certain photographs that may be of interest, because the more we know about nature, the more we care and love natural things. อันนี้เป็นนกกระเต็นนะเป็นนกที่อยู่ในป่าเป็นนกกระเต็นที่อยู่ในป่าที่สวยมาก So this is Oriental dwarf kingfisher. He actually lives in the forest, not always necessarily where the water is, but sometimes.
Oh, really small. very small. Like a sparrow. 10 or 12 centimeters, very small. Yeah. Sparrow. But it can eat a snake too. Really seriously, it eats snakes and spiders and stuff like that. อันนี้อยากให้เห็นว่าเป็นนกที่เราพบได้ทั่วไปตามทุ่งนา This is actually a very common bird that you can see in the paddy fields. ตัวนี้คือ cattle pigeon หรือนกยางควายนะฮะถ้าเราเจอตามท้องนาถ้าเป็นฤดูกาลอื่นก็จะเป็นนกตัวสีขาวๆแต่พออยู่ในชุดฝน breeding นะฮะก็เป็น breeding plumage เนี่ยเราจะเห็นว่าเขามีสีสันที่สวยงามมาก So actually, most of the year he looks very plain, just white coloration. You hardly notice him in the fields, but this is the breeding plumage. He's actually quite, I guess you would say, handsome. The color would change. หรือว่าภาพนกที่มันอาจจะเป็นชนิดที่เราเจอได้ทั่วไปนะฮะอย่างตัวนี้คือ spotted owlet ก็เราจะเจอได้ทั่วไปแต่ความเป็นช่างภาพเนี่ยเราจะต้องเก็บภาพในพฤติกรรมที่มันมีความน่าสนใจให้คนรู้สึกว่าสนใจกับสิ่งที่เราถ่ายเพราะถ้าหากว่าตัวเนี้ยถ้าเราไปเจอในธรรมชาติเขาจะเกาะนิ่งๆนะเราก็ต้องใช้เวลาเฝ้า And even very close to where we are, sometimes we have some common species, but they're quite interesting if we have the chance. This is spotted owlet, and they often live nearby where people are. หรือสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยจริงๆคนอาจจะไม่ค่อยชอบ แต่ผมว่าถ้ามันเป็นลูกสัตว์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสัตว์ชนิดไหนมันมีความน่ารัก And so reptiles are not always loved very much by people, but when we see babies of any type of species, somehow they become so cute. ภาพที่ทำให้คนน่าสนใจได้อย่างหนึ่งก็คือภาพที่มันดูมีความน่ารักนะแล้วภาพอย่างนี้บางทีมันอาจจะเราอาจจะผ่านตาไปแค่แวบเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเราผ่านเข้าไปสู่ธรรมชาติเนี่ยเราจะต้องสังเกตแล้วก็ถ้าเราเห็นภาพที่น่าสนใจต้องรีบบันทึกภาพ And often we have a very small window of opportunity to take the photograph. The creatures may be that we can see them or in a nice pose only for a few seconds. ตัวนี้เป็นนกการเขียนน้ำนะภาษาอังกฤษคือ foxtail ตัวเนี้ยพฤติกรรมเขาจะเดินหากินตามลำธารหรือน้ำตกแล้วหากินเร็วมากผมพยายามอยากจะถ่ายภาพให้เห็นตัวเขากับน้ำตกซึ่งถ้าหากว่าเราถ่ายปกติสำหรับคนถ่ายภาพทั่วไปถ่ายภาพลงถ่ายภาพหลายๆก็จะใช้ shutter speed ที่สูงทีนี้ผมเลือกใช้ shutter speed ที่ต่ำเพื่อที่จะให้สายน้ำเนี่ยมันพลิ้วภาพมันก็จะดูนุ่มนวลมีความน่าสนใจมาก So this is a fork tail. I think it's a gray fork tail, probably. No? Slatyback foxtail Slatyback fork tail. And ordinarily when we're taking photographs of birds, we use a high shutter speed, very short time. But he's used his creativity here, slow shutter speed, to capture the motion of the water, and it makes somehow like a smoother background. And they tend to walk in the rapids where the water is running to look for insects and food there, small crustaceans. อันนี้ก็ใช้หลักการเดียวกันนะฮะใช้ shutter speed ต่ำเพราะฉะนั้นอันนี้คือ cattle index เหมือนกันที่เมื่อกี้เราได้อาหารก็คือตัวบางตัวที่เกาะนิ่งเขาก็จะนิ่งแต่บางตัวที่เขาบินผ่านเนี่ยมันก็จะเป็นคล้ายๆเป็นคลื่น So this is using the same technique with cattle egrets. It almost looks like a wave effect when you use the longer shutter speed. ใช่ ตัวนี้
ก็คือเซรัสเปรดนะฮะที่อาจเป็นน้ำห้วยจระเข้มากจริงๆตัวนี้เป็นนกที่อินโทรดิวซ์ที่ดูว่าแต่ว่าผมก็พยายามจะถ่ายในมุมที่มันมีความน่าสนใจนะฮะเซรัสเปรดเนี่ยมีคนถ่ายรูปเยอะนะฮะแต่ผมพยายามหาฉากหน้าที่เป็นต้นหญ้ามีหยดน้ำอะไรอย่างเงี้ยให้มันดูน่าสนใจขึ้น So this is the eastern Saras crane Buriram. It's a popular bird that people try and take photographs of. What he tried to do there, though, is if you could notice the droplets of water on the grass, it's probably in the early morning, I'm guessing, and so, trying to capture many things of interest in the photograph. อันนี้ก็เป็นนกธรรมดานกบินเทียนที่เราเห็นอยู่ตามทุ่งนานะฮะแต่อันนี้ใช้เลนส์ที่มีความพิเศษที่เราเรียกกันว่าเลนส์ดิฟเฟรนต์เอฟเฟกต์ที่มันเป็นวงคล้ายโดนัทนะครับเราเรียกกันว่าโดนัทหรือโบเก้โบเก้ที่ของแม่มันจะทำให้ถึงแม้ตัวนกเนี่ยเราก็ไม่ได้เน้นเพราะว่าเป็นซิลูเอตที่ยาวทั้งหมดเลยแต่ภาพบรรยากาศมันทำให้ภาพนกของเราเนี่ยมีความน่าสนใจ So you can see Ajarn Smith's artistry here. He's using a special lens which refracts the light. This is a common bird. It's a stilt, but the focus is not on the stilt. All you see is the silhouette, but instead to sort of see it as part of its environment in a very unique and interesting way. หรือนกชายเลนที่อยู่ตามนาเกลือนะฮะรูปนี้ถ่ายในนาเกลือแต่พอดีมันมีบ้านอยู่หลังหนึ่งนะสีก็ทาสีอย่างนี้ผมรู้สึกว่ามันทำให้ภาพนกชายเลนของเราเนี่ยมันเกิดมุมมองใหม่แล้วเรามีความน่าสนใจ And so this is also a sandpiper. It's taken what we would call a salt pan, or a place where they put the water in and then they make salt. There was a house that was painted this particular color, and as I was looking at the scene, I thought this might help to contrast so that we could see the bird in an interesting way. ว้าว อันนี้ก็ให้ดูว่าอย่างที่ผมพยายามบอกว่านอกจากเรามีความพร้อมเรื่องของอุปกรณ์นะครับเรื่องของทักษะเรื่องของโชคก็มีส่วนมากนะอันนี้ผมไปเฝ้าที่โป่งในห้วยขาแท่งตอนแรกก็แทบจะหลับอยู่แล้วก็บนบานหลังจากเจ้าที่นิดนึงพอสักพักหนึ่งเราก็ได้เจอเขาออกมานอนอาบแดดตอนเช้า So I mentioned earlier about being ready with equipment and having the right skills and having some luck also. I actually had almost dozed off here. This was taken at a salt lick in Hoi Kak Wildlife Sanctuary, and I woke up and he came out. So happy to be able to see him. อาจารย์นะครับ What year did you take this photo? What year? ผมจำไม่ได้ก็น่าจะสัก5 years ago. Wow. สุดยอดครับ สังเกตสายตานะฮะจริงๆแล้วเนี่ยสัตว์ป่าเนี่ยมีประสาทสัมผัสทั้งเรื่องสายตาเรื่องของการได้ยินเรื่องของการได้กลิ่นเนี่ยดีมากสายตาเนี่ยเขามองมาที่ปลอดภัยเพียงแต่ว่าเราทำตัวเงียบๆเราไม่เคลื่อนไหวให้เขาสังเกตเขาก็จะคุ้นเคยกับบางภัยอยู่แล้วเขาก็ไม่ตื่น So I was actually hiding in a blind. The senses of the wild creatures are very sharp. The eyesight, the hearing, and also the smell. And I didn't move at all during that time. And he was evidently partially habituated to the presence of that blind. And so, he wasn't spooked. He wasn't scared. Let me take the photograph. He was looking, though. You could tell. He was looking right at the photographer. อันนี้ก็เป็นเสือโคร่งที่ห้วยขาแข้งวาระสิริ So this is Indo-Chinese tiger, also at Hoi Kak Wildlife Sanctuary. ภาพนี้ผม
ตั้งแต่รู้ว่าเขาอยู่คือได้ยินเสียงเขาร้อง So I knew he was there because I had heard him roar. แล้วก็ผมไปเฝ้าที่โป่งที่ใกล้กับจุดที่ได้ยินเสียงเฝ้าอยู่4 วัน I waited 4 days at the salt lick where I had heard the roar. เพราะว่าคิดว่าเขาอาจจะผ่านมา I thought perhaps he'll come by. แล้วเขาก็ผ่านมาจริงๆนะฮะ Eventually he did. เขาอยู่ที่จริงเสือเนี่ยไม่ได้ต้องการแร่ธาตุจากโป่ง Actually, the tiger doesn't need the minerals from the salt lake. แต่เขามาคอยล่าเหยื่อพวกสัตว์กินพืช But he waits for prey there. เนี่ยตัวเดิมอะเขามานั่งเล่นนอนเล่นอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงให้ผมได้ถ่ายซึ่งต้องเรียกว่าโชคดีมาก And he spent about a half hour laying down, sitting, waiting. ๆแล้วก็จะมีการทำมักกิ้งทำเครื่องหมักนะฮะเป็นแสดงอาณาเขตของเขา So basically, you've seen cats and dogs do this, spraying to indicate that this is his territory. เนี่ยก็จะเป็นการดมกลิ่นที่เขาเคยมาเอาไว้ Smelling to make sure that his scent is still there from previous mark. ก็เป็นอีกการอย่างหนึ่งนะนอกจากผลงานสุขภาพถ่ายก็จะเป็นเรื่องของการนำดูนกหรือว่าเป็นปัญญาเกี่ยวกับธรรมชาตินะครับ In addition to doing photography, I'm also a guide sometimes and explain about the creatures that we're seeing. แล้วก็นอกจากถ่ายภาพนิ่งช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เริ่มถ่ายวิดีโอแล้วก็มีรายการทีวีนะฮะก็คือรายการฟูลเฟรมช่างภาพสุดขั้วก็คือเป็นเบื้องหลังของการถ่ายภาพสัตว์ป่า And he was also involved in a television series. By the way, I watched all those programs. You can see the television channel now there. And in English, I'm going to say it's like extreme photographers. It talks about behind the scenes, how they get the photographs like that. แล้วก็ทำเป็นสารคดีเกี่ยวกับธรรมชาติด้วย And we also did a documentary about species here in Thailand. อันนี้ผมได้มีโอกาสไปจากการสำรวจนกยูงที่พะเยาแล้วก็ได้ทำเป็นสารคดีสั้นๆเกี่ยวกับนกยูงนะฮะเอาไปฉายให้ชาวบ้าน And I produced a short documentary for villagers based on my survey and conservation work in Piao province. เพราะว่าจริงๆแล้วสำหรับนกยูงเนี่ยชาวบ้านเขามีโอกาสได้เห็นบ่อยนะฮะ The villagers see the green peafowl frequently. ต้องเรียกว่าเป็นนกหลังบ้านเพราะว่าเขาก็จะหากินอยู่ตามพื้นที่เกษตรที่อยู่ใกล้ๆป่า They often see them in their fields at the edge of the forest. แต่ว่าสำหรับชาวบ้านเนี่ยเขาอาจจะไม่มีโอกาสได้เห็นภาพหลายๆภาพซึ่งผมได้ไปเฝ้าถ่ายเนี่ยเราจะมีโอกาสได้เห็นพฤติกรรมหลายๆอย่างมากกว่าชาวบ้าน But they don't get to see some of the behavior that I get to see because I spend more time เปิ waiting. ดวิดีโออันนี้พอได้มีโอกาสเอาไปลง YouTube ปรากฏว่ามีคนสนใจทั่วโลกคลิปนกยูงอันเนี้ยมีคนดูก็ไป1.7 ล้านวิว And so when I put this on YouTube, there was interest from all around the world. You can see 1.7 million views already. ส่วนอันนี้ก็เป็นเรื่องของวาตูด้าเดี๋ยวจะมีคลิป2 คลิปอันนี้ให้ดูนะฮะอันนี้ได้รับความสนใจยิ่งกว่านกยูงอีกมีคนดูเข้าไปดูเนี่ย2 ล้าน And also there was quite a lot of interest in the bride's whale clip that I posted, 2.2 million, you can see. เดี๋ยวผมมีคลิปให้ดู
คลิปให้ดูนกยูงก่อนนะฮะเพราะว่าจากที่เราได้ตามเก็บภาพมานะฮะมันก็จะเห็นเรื่องของพฤติกรรมของนกยูงในแต่ละฤดูกาลนะฮะ And so this is, you can see the behavior of the peafowl during the different seasons.วิดีโอนี้ก็จะมีซับไตเติลเป็นภาษาไทยแต่ผมคิดว่าโดยเนื้อหาของภาพเนี่ยทุกคนน่าจะเข้าใจพฤติกรรม So the graphics are only in Thai, but I think you can probably follow along. Please notice how handsome I am. From the front and the back.
fail. Fail. So he's in a blind when he takes these photos. So how long does he usually stay in one place? every day, 1 week. 1 week, every day. And the green peafowl was almost extinct from so many parts of Thailand. It's coming back now slowly in a few places. I saw Klek where he showed the photographs of the tiger and saw there in certain places. There's places in Chiang Mai, Yao. It's also reintroduced in Wahin. You can find them in Wahin. Yeah, they've introduced now in Pukio and Chayapum. I've seen in eastern Thailand now also. They're trying to repopulate. Oh, P law mากเลย โอ้ยไม่รักแล้ว โอ้โห โอ้โห Okay. Minors, close your eyes. This is the X-rated part. Okay. On the right, it's young male. Oh, so it's Chiang Mai. This is the hot season now, or the dry season?
White Rum Shama. It's a cousin of the magpie robin. He's young yellows. This is after the breeding season, it says. This is the nest. Sits on the eggs for about 1 month. Oh. That was fast. Her maternal instinct is to try and protect the eggs. Yeah, it's a cobra. That was a king cobra น่าจะอะไรครับ It's the end of the dry season. Following mother. Ajarn カメラอะไรนะครับ Action cam อ่ะ on the floor Rainy season.
we would like to thank you so much for coming, and so we would like to present you some gifts from our students. Don't be shy. So they have these gifts. It's an umbrella from the school. It's got the school's logo in it, and a water bottle. And let me present you this certificate for being our best teacher. And this is from the 7 days of creation. That's from me and Bernie. So we thank you so much for being here. We also would like to thank Dr. Wayne for being here with us. Thank you so much. So kids, it's time for us to go back. Will you please all stand up? Okay. Those of you that bring your mobile phones, don't forget to check 7 days of creation. Put your name right there. Okay. Let's pray before we go. I'd like to see everyone standing before I do that, so we can go out quietly. Let's pray. Dear Heavenly Father, we're so grateful, Lord, that you have given us this chance to listen and to know more about your creation. And as we are going to go back to the school, may you bless us, Lord, and protect us in the way. We thank you so much for bringing Ajarn Smith with us today so that we could learn more from him, and also for the help of Dr. Wayne. Thank you for everything that we have had this morning. In Jesus' name we pray. Amen. Good morning, everyone, and please Make sure all first, please. Please don't drop or leave anything. We'll all go together. We're teaching to have the class. Great job. I don't know whether students are waiting online. That is problem. But anyway, I'll try to record.